Choba video yi so no wa share video ya mame. Na ne yedi nkomo kakra. Praise, I'm just here to just clarify myself, please. Epacho. Yo abusuan for me ma obi bia ache. Me chiache obi bia waba life yi so. Me gidi se Nyankopon adom. Obi bia ho ye. Ene na ase ne ayeye ma ono asafo Awurade Nyankopon. Se anopai wa ma ade pasa chie. Na ya sori wonkwam. Mesra mu anopai mu hu mi ana nya ne bone so. Na emse ensem bi koso a ye de medin ebam bi. And seven preduasa adia ya wo wiase ne say wotiw baby it's occasion na how to say awaya na how to say I said my da cry me smoke adia ba ko a ya na sebi preduasa de bia na mibufu wo ho ana say metia na mama koma ba soro sebi entwato so. For this past month, me timbe bi dwen me ho. Me dwen me ho pa seriously because it too much and they say ochina say and they say Facebook drama na ekoso no edoso ma me dodo. I don't want to even involve myself into it. One. Secondly, me wo brand o, me brand ye 3 and e kura me wo wiase. Me de me brand dey grow social media so sa ma sabi me nyoma pa bi ahre me. Enti social media de me pese me de ma chede bi ba di agro social media no so I don't think I'm atwe me ho am te me ba bi di because nya say me ni anu a me ntimi fan kasa o abusuafo enye say ntokwa na ya koso no me ntimi mmawura mu nkubi metimi akubi times 1000 but ntokwa ya koso ni na no se me nku a me ko wura mu bi kokko a obo se Ghana ni na betwe ni aba behwe me. And I have a brand to protect. This is my brand. This is my brand. Asembi koso say Kingsley Peprah. Who ye video bi. Na video na wo ye no. Me nhwe wo video ni ye. Me ni koso ya say nhwe wo video. Because me ntimi nhwe wo video. But then no, there are some accusations bi a wo bobo me din wo mu. O keka nsem bebrebe bi wo mu a ye se me din apiepie mu. Sana Millie Lawrence Kingsley me wo ho na Millie Lawrence be attack me say me ma be keka ne ho nsem a kire wo Kingsley Peprah to the extent say Millie Lawrence say me na me dey ni naked picture e ma wo Kingsley na me ka kire wo Kingsley say shedaka so obi o Ghana na dey picture ne ma wo nsem bebrebe me frɛ wo Kingsley na Prince Mohammed gina line so me busa say Kingsley da ben e na me fa phone frɛ wa me ka asem say ese Millie Lawrence no what you say what na ka che me say wa hema twaso my Millie Lawrence in fa evidence e kire say me kwaku Peprah na me ka sa asem imra bonten iti me kwa me bebusa wa asem na afo me look stupid because me aka say na asem na hu hia me na me ma me won say ma me mebusa wo but then the one girl ni see ya no I needed to clear myself cause ade ya me ta wo wiase ne say unu obi be nante na nipa no de ya ni tirim say e bia na asem say na epie kwa abonten wunim hu bi e bi so na nipa kwa no we didi nkomo beberebe a kire nkrofo but because of so wonim say wo ben wunti na asem ni pia abonten pe na de baba be hye wo me so bi me dwe me ho me da fom ntimi nsura hwiase o me da fom pa ntimi nsura hwiase me nsuro nipa be pia me tia kwakoto fom but ade ya ba ko ne say fom na me da no eno ne nkire so so nipa bia be tia me so me ana me pe na me de me hu be wura social media blogging sensem nim but that doesn't mean say obi fa me din nya de ope say wa be kama asem na be kana nya nyukura bia no me ma me lawyer assume I'll write you a letter no aba court no be prove be kura me ka asem no because my here mudi mani be tutu form say I don't like it that way me pesa de no and Kingsley me no ni asem me ni any asem you know perfectly what asem me ni asem. But me nim die enti ensem bi wo ho no ma na yase wo hema na be ka kire Kingsley wo hema na be ka kire Kingsley how many times na wo kra me no wadi nkomo
Sesi ya se Kingsley wo ye video na wo ye no. Ye se wo se me na me ye nation family for t-shirt ne ma wo. Ye se wo se me na me ye nation family for t-shirt ne ma wo. Me pa cho me koye nation family for t-shirt bia o. Nation family na boss no no na aye ni t-shirt. So be ka me be ye video kura ka say t-shirt ne kura me kura waton bia ma me. Me an me ka ne ba ne me o se nko de bi cha me kura waton bia ma me. Nation family t-shirt na Kingsley wuti wo show no so a wo kasa me na me ye. Enya me kapra ne me semboa na me de ye me pa cho. Enya me akuye a me sika na me de koye t-shirt bia. Eye ton na me ton t-shirt ne bi. En ma ton awie. Me sika anim me pa cho. Nyankopon din sra pa. Se wo kan na o ka say e bia wo hema ka na the idea bi ma ne papa say e bia papa yenye se dia no de me papa no kro tie obehu say e bia me ba ne ba no ka kyerem say yenye se ba se wo ka say me na me di me sika koye nation family t-shirt Kingsley it is a total lie me family sika nye nation family t-shirt bia and obi a obe me bia nim say nation family t-shirt nya me wo pa fra blessed franklin na busa no say me na me di me sika ye nation family t-shirt obe ka kyerem I can't remember say now when make us o catch them say would you or him aminim the way we sit here it's one t-shirt you can I just can catch say enya me family see can koye nation family t-shirt because as a kids who create confusion already me baby dream me who that I just don't want any problem. Trust me because me no I am just say no wo be come na asem na wo kan nya no kura we shall meet in court e be share court no evidence kura wo no na dia because nipa din say anu ode dodo Kingsley me sra me no ni asem me pa cho me no ni asem pa me sra me no ni asem nti enye ma me no ni asem se wonya won tokwa na wo ko fight your fight and leave my name out and na me na yo ma kwa adwuma ma yenyo ma e wo se me da e wo se me have a sound mind one person maybe your company is better ma dwen sika ma dwen na ye sika enye Facebook ntokwa ne sa ne ma no ma dwen na ye se nya me be boa me na ma ye we na ma dwen na ye sika ma dwen nye ntokwa na we ne ka say da bi enim sa de ne ye won say na say me share my life me video bia me share my life na say me be life na ye me nua na say bonsu hu ahia asem na be ka ye because o say bonsu asem na e ba ye no ye bibi wom na nipa person be ka me pacho em fa confusion em bra me kura Kingsley me srawo 2020 dia me srawo root at say nyame adumo 2020 came me srawo se wenya ntokwa na se wo no omo no kun ntokwa me srawo hima jaki die me pacho I have a brand to protect people look up to me me show me ye me to on yam pam no se blogger bi ye made na ye me yana me se ma be kan wasem a me yam pam no me metima betena sia kama asem ba me so Kingsley Peprah nation family for t-shirt no omo cha omo ton enye me sika me ka pre ne me sempo anim Madapa madao mada afena na ade atia ka me ba beda enkrofoni na ade enro anajo me afena me ba beda no pay and na telephone call se ba me so me pesa confusion me srew bra me pa chopa me srew me fa me sika nko ye nation family t-shirt ye nation family see wo kama Muhammad na no na akwa ne shirt ono na akotua ne sika akwa ne shirt na me maton biama no and sebi me ne na papa no e na wo ton ade a e wo se me ton bi ma no eno ne nkire se me na me de misika ye eno ne nkire se me na me de misika ye na t-shirt ko musam papa se sen na me ton ye t-shirt ko nyame na me ton ni ma se da ton bi asa me papa nua Rabbi Muhammad na ton t-shirt no to say if you see me advertising the t-shirt me papa adwuma e na me bohu de wuru said ye wono no timi fa me nyom e betena bonten e bo me nyom ani pate no sa na papa so ton ade a se bi wo ton bini kura na se me nim se bini na wo ton e benya sika e wo se me di na chi me bini no yetimi nya sika wo but no nkire se wo ton ade a me di na chi nti no na me na me di mi sika ye wo ye ne pani mu dada wo ne sika wo enim ne nyansa wo de ye na ade dada me mfa me kapre ni me sempoa ma no say papa Jane f kwakoye sei en se bia adwuma na wone me ye no so wonje me kapre wonye me sempoa eye tu ho acha adwuma na wone me ye no wone me sign contract say wahema wo program a meji 200 pound and meji 100 pound and wahema wo ton CD 1000 no me sika say bi wom no kama Muhammad wone me sign contract bia so wahema bosumi bia meji sika say and wahema jaki sika say kura wotima chinchima je afiri usem da bi
Yes, I nanti no me nanti. One me nanti so obi ne ba na obi ne wo faase and obi ne nua ketewa. The reason why tell me call park ama Muhammad ache no. Nko me san krofo bebre mo nti ase e. E me se mo nti sa asem de ntem call park na ache no. The reason why tell me call park na ache no say ewiase se woni nipa benam na nipa de be hu ade a wo ye no promote you with that wo je o kapre ne wo simple anyum we kaka anyum we sika ma spend e kaka almost 1 billion mumusa me say na menya afiri mu. And so papa iba my brother bom within a short time or him I say or him I say or him I say or you be an koba charge me or bet or become so him program bi abeko bi am sika ne me kapre wo mesraw kama Muhammad na me ne nam no enye sika nti na me ne nam en enye bi sika me sika no onim sam me to menum abai ono de bi am friend bi papa mpese me yesay papa mpese me yesay papa mpese me yesay papa mpese me yesay enti ke mesraw wonya ntokwa na se wo ko a eye ammom di mfra men dwe me ho ken mesraw pa me dwe me ho me pa chom ni yankopon di pa chon tokwa na ekoso no me dwe me ho it wonya ntokwa na wo kwa me pa chon fight your fight leave my name out please with all due respect esa na de bia no hima abi wo so me ni mo hwe because of say me ni blogger na nam eno ni nkire se ntokwa bia me ni blogger ne beku bia mo de mbewa be wura mu bi no eya me papa no no ye ni pedi mu onim na djuma wo ye wonim ni ntokwa ko nye me na me ko kama Muhammad ntokwa ma no ene wo se mo de kama Muhammad ho tan na mo de beta me no. Ono woni medjuma na wo ye he has been in this job for 10 good years. Mimi bada bay. The only thing I do is to come and do my show and I go my way. I am not part of this Facebook and tokwa men kan me papa na e kan ho men kan ho ntimo nyimi free mu. And Kingsley men fa me sikan koye nation family t-shirt no. Men fa me sikan koye t-shirt bia ba me papa na e ton che wo se me ton bi ma no. Me papa no. Se bi kama Muhammad nya me size no wanyi se me. Inti se wo menene nam na so wo ton se bi wo ton ade we ya wo se bitimi bua na ne ton ade na ade no fa so ba mu e bia fa so ba mu a me amenyum no ade be ba be ye what you say inti se kama Muhammad ya ade na mo hu se me de me hu ne me wura ni na ahye mu a e because of say ade na wo ye no me promote ade na it will I will also benefit from that thing. It's a t-shirt and papa edin sika koye and me ton t-shirt no and e bia me nya £1,000 and me nya £2,000 obetimi de ma mo hema age ne fa ko twa onwom enti se wo hu se kama Muhammad ya de na me de me kra ne me nipa de ewura me no nche se me na me de sika koye me sraw me mfa me sika koye nation family t-shirt oh say na de mpapa mu ene wo ayi ntokwa bankrofo ntem what you say na so hema eno akwa ka me no me mfa me sika koye nation family t-shirt nyame aya me boss na me ne nam ena what koye t-shirt ena magye na me ton bi me were right to say ade bi obeye bia so wo ye toilet ko na me se me ton ameton ade bi oye bia se me se wo ye bi na me di akire wo se me di akire se de me de nwom ba abonte a wono so gya na da agye ni na edi me nwum achi no sa na ade bi ode be wi ase bia gye se mewu ade se me akwadem fo me wu afiri ase na se me ti ase nko ade a ade bi ode be bia me di akire mesramo won eyesa na de nipa na ma no odwen bone fa nipa no se nipa ya me ne nam kra no wo kama sem wo abonten no kama ho nsem wo abonten da bi nipa ma chaw me de yankopon din po a chaw ken me bu pa because we me nua pani no me ntimi kasentia oda sa na me papa so me ne nam ono so me respect ne pa no ono so me ntimi kasentia ne da ba me sraw asem a wo ka no eya wo ka nyanyina so ne ka asem no en ka asem a later e de wo ha wo bebre me e de amane be bebre me because asem na wo ka no enye no kore me ni mo hwe asem na wo ka asem na me de misika akoye nation family t-shirt enye me papa and I will support him till I die so far as me ne nante a on na eboa me de be bia me so mu eno ni chese me na me de misika na ye wonu ni me misika me nya misika me kokofa no ma beton onu am papa obe testify t-shirt na Kingsley wo kan me mantimi me to be for pe o dia kan nyam na ton ye Rabbi Muhammad ne ton ye ko ni me ni me hu adaje me sraw ke me pa cho me nua be ma no me sraw asem na wo kan de nya no kore pa cho oba life bi mu a e bia sa atesem na ate ya nipa na watwa wo ntoro wadi konkonsa na akire wo sa na dia the problem na ebre me for all you know no na akoya me boss ya se bia makogina ba bia akoka sese mi so min ka bi da me kogina ba bia akoka se me na me de misika ko anya me na misika na me de ye na kogina ba bia ka se nation family t-shirt me na me ton obi dia en de ono ka obeti ase
so be ka say nation family t-shirt or him and the sika ye de ken me sika nim me kapra ni me simbo nim and say me sika wo mu a me nsuro me boss no betima ono abetimi atwe camera tin ni maka say nation family for munda or him ajake yase na t-shirt ko na ye cheye but enya me na me ye I didn't do anything. Me mama no Ghana na ye t-shirt rubusa me mama nipa odi t-shirt ni ma na odi ba land ha enya me na me de ma no ma mfra me mama se me sere wa kwaji t-shirt bi na matue ska da bi kama na ye ni bibia na mama gi free Ghana buy minim ho hwe the only thing I know ne say me papa ka so beton t-shirt no or do too many na say it is a good idea. I'm going to support you to sell it and to do it. That is it. That is so kase wa hima ene man ne papa adwin kakra se ebia papa ade na pesa wo ye no koso aye dia wo de na ho wo de ntaachire dia eno dia wo kakura kama na obeti asese me ba ne dia fine but so kase wa hima na de sika e man nation family for de koye t-shirt ada bi Kingsley it is total wrong me pacho enya no kure misra Facebook ntokwanem I don't want to involve myself me pesa me de me ho bi wam bi me ame wa no and say become Muhammad no one to pee crama no crana no oba betena bontia beka kama se ne ya makoto pin makoto bibia man sesi ya wo beba betena bontia beka tiefo ohima ajaki ne to sa de we ma mi o enya me na me ye mpacho emfa kunsun ni mpapamu emma me ne nation family for ntem mesrew emfa kunsun ene mpapamu emma nation family for me no mo ntem mpacho me ni ho hwe enti entwa ntro sa nto me so abra me ni ho hwe mpacho yo that's yo what you for na me da masenya me nhira mo why me da masepa me pacho t-shirt no enyam na me dim sika ye pacho why me sere mo nti Kingsley Peprah ni pakro kan sa asem ne kire wo no o twa ntro na wo so twa ntro pacho t-shirt no enyam na me yem papa ne dim sika ye na me boa no me sere Facebook fight me kan ho bi fiti na ekọ nobody should add my name to it me asem ne me te na me nim se me won chire mu amba be chire mu because I'm in chat to show ya Mr. Papa na me ne nam no me pese obenya me ho adwembo ne bia me sere mo ma ne fa akomapa emfa mo ame na me nyame nwom eno na me hia firi ne ho me pese wode me ho asem be hye ne mu na nwom bia me de beba bia na eya wo ne mu me sere mo ma ne fa akomapa no mfa mo ame na boafo na ma bere wa me sere mo ma bere wa me nwom to Facebook bloggers obi enu wa boa me sere mo Facebook bloggers obi enu wa boa me mo maka ma Muhammad fa adwempa fa ni machi na me fa nyame nwom na ma bere ne yes too much me sere mo